35 परिवार आईपीएफटी से और बीजेपी से 19 परिवारों के कई मतदाता करबुक अनुमंडल के करबुक ब्लॉक के तहत जलया एडीसी गांव में कुल 54 मतदाता तिपरा मोथा में शामिल हुए। टीटीएडीसी के अध्यक्ष जगदीश देबबर्मा के साथ वरिष्ठ नेता संजय मानिक त्रिपुरा के साथ करबुक block joining president और तिपरा मोथा के अन्य सदस्य इस अवसर पर मौजूद थे। Tai oroni local kormokorta rok. O program o chwng oro IPFT ni leaders Somorai Debbarma, Maloti Debbarma, Bisrai Debbarma, Dharmendra Debbarma, Kiran Debbarma, Pradip Reang, Satya Kumar Debbarma, Suresh Kumar Jamatia. Borok total oro 35 family ni oro onek voter tongo. Borok chini Tipra Motha o Bubagrani se kobokni Greater Tipraland no chajagwi nai. Borok chini choba, chini existence ni fight o borok tini join khaikha. Aboni yagulo bo oro nukha je BJP ni, BJP ni 19 family, oro 19 poribar ni oro 56 voter, oro bohaino tini oro Dudisora kami, Burakappa, o amchaini borok rok tini o program o phainai, borok se chini existence ni choba o Greater Tipraland ni demands no borok bo support khainai. Bubagrani chobano teibo strengthen khainani bagwi no. Bubagrani yakno teibo strength khainani bagwi no borok tini join khaikha. Bono chwng khabai khubai lamsogo. Borok tini simi chini family ni members wngkha. Kha khaio borok teibo chini movement no strengthen khainai, teibo chini chobano strong khlainai, bwskang salo chwng bai chini existence ni chobao borok sob somoi no hor sal suk dukho borok tongnai. Bono belai kheno hambai, khabai khubai chwng tini belai kheno hambai.